Debbarma, norok jotono no lamsogo, chini tabuk sujorani kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo Modo Goniamara Garo Bazar ST Marak School ni khoroksa teacher ni Pulsar bike khogwi twlangmani lamao Golagatini Birchandra Parani lukurokni yago manjakha khoroktham sikhok. Jaikhe swprakmani yagulo paithago Takarjala police rokni yago yapharwi rikha borokni amchaini lukurok. Patimung chasal phungo Takarjala thanani Birchandra amchaio. Poriya hinwi buma bai kisa hinjakmani yagulo bithi chawi thwikha BCCC ni umorni khoroksa sikili, mung Dipika Debnath. Thwinai sikili Modhur school o rwngremchio poriwi tongmani koktwma, patimung Bishalgarh bwkhasteni Modhupur amchaio. Bichar khlaijakmani dam chinwini yagulo saichung saichungno bwsago kerosene lukhlaiwi hor phwnangwi thwikha talthamni pregnant khoroksa hamjwk, mung Sonali Das. Phiyaba tamni bagwi bono bichar khlaikha kamini lukurok, abono twi kebo mungsa sanani nailiya tabuk nokni borokrok. Patimung Panisagar thanani Jolebasa amchaio. Chasalo Rajakhor Agulini Dosrot Bhabono salsani bagwi khlaijakha Youth IPFT ni Annual Conference. Conference pandao khajakha Youth IPFT ni kwtal Central Committee. Manjakha IPFT ni Supremo Montri NC Debbarma, IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, haste tangphang MLA Prashanto Debbarma, MLA Sindhu Charan Jamatia tei Youth IPFT ni GS Shukla Charan Noatia. Patal Kanya Jamatia no Mandai amchaio phainai hinwi khwnawi chasalo haino hai laharo ongkhorlaikha TWF, YTF tei Tripura Mothani adongrok. Mandai amchaini lahar kitingwi kha dungmani rally khlaimani logi logi Mandai harungo khlaijakha kaisa hati kuthum panda. Manjakha Tripura Mothani haste adong Jongmu Debbarma, District President Tony Debbarma, YTF ni District President Surajit Debbarma tei Mandai Block ni TWF President Amrita Debbarma. Chasalo Rajakhor Agulini Bitarbon tei Mulapara amchaio nogo nogo thangwi chongbarini pirmung khlaikha 6 Agartala achukthaini BJP bodolni batainai Doctor Ashok Singha. Pirmungni jorao bini logio tongkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Sushanta Chowdhury. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo Modo Goniamara Garo Bazar ST Marak School ni khoroksa teacher ni Pulsar bike khogwi twlangmani lamao Golagatini Birchandra Parani lukurokni yago manjakha khoroktham sikhok. Jaikhe swprakmani yagulo paithago Takarjala police rokni yago yapharwi rikha borokni amchaini lukurok. Patimung chasal phungo Takarjala thanani Birchandra amchaio. Salbrumni haikhe chasalo school ganani lamao TR07C 4762 marini sakni Pulsar bike no tonwi school o thangmani Modo Goniamara Garo Bazar ST Marak School ni khoroksa teacher. Bini mung Khasuk Debbarma. Phiyaba diboro phaiwi naiphaiba thaipung tolao kwrwikha bini bike. Sal kwthang kwthangno lok swbaiwi sabo jani bini Pulsar bike no twlangwi thangkha. Paithago yang uyang phone khlaiwi swnghormani yagulo koktwma mankha. Khoroktham siklarokno se bini bike no twlangwi thangmani nugo hinwi. Abo hai jorao koktwma sokpaikha Golagatini Birchandra amchaio manjakha khoroktham bike sikhok hinwi. Koktwma mankheno bike khokjaknai Khasuk Debbarma dodro Golagatini Birchandra amchaio thangwi sogwikha. Abo haikheno amchaio thangwi sogwikha Takarjala thanani police. Tamo khainai borok khai pha. Tangkha borok mano lok sui tukha. Borok tangkha tukha bang saimai do ang mo lok rinai theng tola ton mani. Theng tola ton mani hingke borok khoro sao. Mane nini bike no wansor tang tongkha nai nai khe male ang school ni kisa office song tang tong bla. Tang tong tang tong tong mani nai nai male kis kri kya ani bike. Hingke chwng loge loge ri phele kha ta. Hingke no tabo jama no phai o bike ni tamo no jaga. Iko tabuk borok mane mo tam param tam mo Birchandra para borok o param borok romwi tong hingke ang phai man phaikha ta. Oh, hingke nokho school tam khai tongmani khe? Ang school teacher khai tongmani. Oh. Mane Saint Mark school o. Oh. Hingke nini bumung khe tamo? Ang bumung to Khasuk Debbarma. Oh. Hingke je o bike khokmani koita somoi rok wngkha, nini bike tongmani? Ang khe uansuk mo 9:30, 10ta khe 9:30 rok khojakha. Aswk ang aswk time thik naijakya. To, 9ta ki 10ta bisingo ta. Khoroktamno no jai khe swprakmani yagulo paithago Takarjala police rokni yago yapharwi rikha borokni amchaini lukurok. Patimungni yagulo khoroktamno no Bishalgarh sakam nogo twlangwi thangkha police. Phiyaba borokni sak belai hamyani bagwi paithago borokno rohorjakha Agartala GB sakam nogo. Phiyaba GB sakam nogo sokpaimani yagulo bike khogo hinwi gosiliya o khoroktham siklarok. শ্বাসরুদ্ধ কথা শুনে মা বাবা আমরা এরকম জন্ম দিছে না, রাজমিস্ত্রির কাজ করে খাই বাপ। আপনারা আমরা কাজ তোমরা মারধর করছে কি কারণে? বলতেছি, আমরা আপনার এই যে যাইতেছি, আমরা কাজে রওনা দিছি, তো আমাদের কোরিয়ামুড়া থেকে বুলনে ফোন দিছে, দিয়ে সেটা করতেছে, "ভাই, এমনি এমনি আমি একটা বাইক কিনছি, মানে আমার লগে কাছে তোমরা কোথায়, কোথায় আমার বাইকটা নিয়ে কোথায়, নিয়ে কোথায় দিয়ে যাও।" আর আমরা কই, "কাজে হতে লাগছে, ভাই, তোমরা কাজের বেতন দিয়ে দাও।" তো গেছি, যাওনে আপনার চাবি বেড়াই আছে। অন চাবি বেড়াই আছে, আমরা গাড়ি দিয়ে আইতাছি। অন আওনে আমরা এই গাড়ির মেশিনতে ফিটাইতে আমরা ফালাই দিয়ে এই মায়ের। কি গাড়িতে আসলা তোমরা? পালসার একটা। আচ্ছা। কয়জন আসলো বাইকে? বাইকের মধ্যে আসলাম আমি আর ওই যে হেও। এই জায়গার থেকে শোনা গেছে তোমরা নাকি তিনজন আসলে এক বাইকের মধ্যে? না, না, অসম্ভব। দুইজনই আসলে? জি, জি। তোমরা কোন জায়গাতে মানে আটকাইছে? আমরা জায়গাটার নাম জানি না, স্যার। আমরা এদিক দিয়ে নিচে। তারপর? এবারে যে স্যারে ধরছে, আমরা এই স্যারের বারে কইছি, "স্যার, আপনারা যা মন যা তা করে। যদি না ফাঁসি যেন কাটতে হলেন, তাতে আমরা দুঃখ নেই, কিন্তু আপনি গাড়িটার মধ্যে দেন, চাবি আছে।" আমরা যদি জানতাম যে আমরা আটকাইছে কে তোমরা রে? পাবলিকে। কি কারণে? কইছে এটা বলে চুরির বাইক। আচ্ছা। তো আমরা কইছি, "ভাই, যদি চুরির বাইক হয়ে থাকে, আপনারা আগে চাবিটা তো দেখবেন নাকি? যদি চুরির বাইক হয়ে থাকে, বাইকের মধ্যে চাবি থাকবে?" বাইকটা কার ছিল? বলতে পারি না আমরা। কিন্তু আমরা নিয়ে দিচ্ছি আপনার এই যে কোরিয়ামুড়ার বুলনে। তোমরা যে বাইকটা নিয়ে গেছো, এই বাইকটা কার? এই বাইকটা বলে আপনার ওই যে জায়গাতে দিচ্ছে, আপনার এই জায়গা। তোমরা কি কারণে এই বাইকটা ধরছিলা? আমরা হ্যাঁ খুব বুলনে নিচে কইছে, "কতটা দরকার বেতন দেব আমার বাইক।" তারপর কতজনে মারধর করছে তোমরা? প্রায় 30-40 জনের উপরে। কি দিয়ে মারধর করছে? আপনার এই যে মোটা মোটা বাঁশ আর গাছ দিয়া, এই যে মাথা ফাটাইলে চিপে যায়, আর আপনার হাতের অবস্থা শেষ, একবারে অনেক ছিলি লাগবে। কয়জন যে মারছে? মারছে প্রায় আপনার 20-40 জনের মতো। তোমরা আর কয়জন যে মারছে? আমরা দুইজন, তিনজনরে মারছে। তারপরে হাসপাতালে কে আনছে? হাসপাতালে আপনার থানার লোকে নিয়ে আসছে। কোন হাসপাতালে আনছিল প্রথম? প্রথম কি বিশালগড় তোমরা পুলিশে নিয়ে আইছে? না, আমরা ওই সময় হুঁশে ছিলাম না, বলতে পারি না। এখন তোমার লগে যে আসলো, ওর অবস্থা কিরকম? ওর অবস্থা বেশি একটা ছবি, খুব সিরিয়াস অবস্থা। তোমার নাম কি? আমার নাম জহিরুল ইসলাম। আর ওর নাম? ওর নাম ডালিম। তোমার বাড়ি কোন জায়গায়? কোরিয়ামুড়া। আর ওর বাড়ি? কোরিয়ামুড়া। Patimungno butok khlaijaknai nukhungni borokrokni bwkhaktwi thanao FIR khlaijaknai hinwi sokpaikha koktwma. Phiyaba bike khokjakmani patimungno twi Takarjala thanao complaint khlaijakha, abono twi kwrwi mungsa koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Poriya hinwi buma bai kisa hinjakmani yagulo bithi chawi thwikha BCCC ni umorni khoroksa sikili, mung Dipika Debnath. Thwinai sikili Modhur school o rwngremchio poriwi tongmani koktwma, patimung Bishalgarh bwkhasteni Madhupur amchaio. Phasal phungo poriya hinwi buma bai kisa hinjakmani patimung Bishalgarh bwkhasteni Madhupur amchaini rwngremchio poriwi tongnai Dipika Debnath. Aboni yagulo buma tei bupha kwnwino samungo nokni ongkhorwi thangmani koktwma. Paithago phasal diboro buma buphani aro phone sogwikha, bwsajwk Dipika Debnath kwbamani bariwi tongkha hinwi. Koktwma mankheno nogo phaiwi bwsajwkno Madhupur sakamnogo twlangwi thangkha bini buma bupha. Aboni yagulo rohorjakha bono Hapania sakamnogo. Bini sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha bono Agartala GB sakamnogo. Phiyaba phasal horo GB sakamnogo thwikha BCCC ni umorni Dipika Debnath. রাজমিস্ত্রির লগে পড়াশোনা লাগে। তারপরে আমরা দুজনে গেছি কামো। দুপুরবেলা ফোন আইছে, এরকম বমি করতেছে। হসপিটালে আনছি আমরা, লোকাল হসপিটাল। কি কারণে বমি করতেছে? মানে কিছু খাইছে কি? এটা কইতে না, আমরা বাড়ির লোকে ফোন করছে। তোমার মাইয়া যে বারে বারে বমি করতেছে। তারপরে আমরা ফ্যামিলি আরেকজনের ফোন করছে, যাই যাই আমি যাই চেন, তাই দিয়ে দিয়েছি। এখানে যাই দেখছি, তুই বমি করতেছে, লোকাল হসপিটাল আনছে, লোকাল হসপিটাল। প্রথমে কোন হাসপাতাল আনছেন? মধুপুর হসপিটাল। আচ্ছা, তারপর? হাফিনা। ডাক্তারবাবুরা জিজ্ঞাসা নি, মানে কি কারণে বা কি খাইছে? এটা তারা জিজ্ঞাসা, আমরা তো পরিস্থিতি করতে না। এখন অবধি জানতে পারছেন নি কি খাইছে আপনার মেয়ে? পরে শুনছি তাই বলে ইন্দুর ওষুধ নাকি তাই বলে খাইছে। খাওয়ার কারণটা কি? এই তো পড়াশোনা গেলে ডাক দিছে দেখি। কে ডাক দিছে? এর মা। জিবি হাসপাতালে আনার পর মৃত্যু হয়েছে কোন সময়? না। জিবি হাসপাতালে আপনার মেয়ের আনার পর মৃত্যু হয়েছে কোন সময়? রাতে 12:30, 12:30। গতকাল রাতে। মেয়ের নাম কি? দীপিকা দেবনাথ। দীপিকা দেবনাথ। বয়স কত? 17 চলছে। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি তো আমার বাড়ি যমুনানগর, আমি মধুপুর থাকতাম আর কি। ভাড়া থাকেন? ভাড়া না, একটা বাগান বাড়ি থাকতাম, ভাড়া টাড়া নিতাম। কোন ক্লাসে পড়াশোনা করতো? এবার 10-এ উঠছে। কোন স্কুলে? মধুপুর স্কুল। আপনার ছেলে মেয়ে কয়জন? Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwjakha bini mangkwthwi. Phiyaba poriya hinwi buma bai kisa hwnjakmani yagulo bisi 17 ni umorni Dibika Debnath bithi chawi thwimani patimungo kha khama tei kwmangmao kwlaikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Bichar khlaijakmani damchinwini yagulo saichung saichungno bwsago kerosene lukhlaiwi hor phnangwi thwikha talthamni pregnant khoroksa hamjwk, mung Sonali Das. Phiyaba tamni bagwi bono bichar khlaikha kamini lukurok. Abono twi kebo mungsa sanani nailiya tabuk nokni borokrok. Patimung Panisagar thanani Jolebasa amchaio. Bisisa tei taldokni swkango Panisagar Jolebasa amchaini Subodip Das bai kaijakmani Sonali Das. Kaijakmani yagulo talthamni pregnant tabuk Sonali Das. Phiyaba kaisa patimungno twiwi mai twi yakarjak Sonali Das. Bwsajwk mai twi yakarjak hinwi koktwma manmani yagulo bono nainani bagwi Jolebasa amchaio thangmani Sonali Dasni buma buphasong. Phiyaba sangrong salni bagwi bono nogo rohorliya bini bwkra bwkrajwksong. Aboni bagwi bwsajwkno manbuyano nogo kiphilwi phainani nangkha bini buma buphasong. O horono kamini borokrokno ringwi Sonali Dasno bichar khlaimani koktwma bini nokni borokrok. Bichar khlaijakmani damchinwini yagulo phasal phungo saichung saichungno bwsago kerosene lukhlaiwi hor phnangwi thwikha talthamni pregnant Sonali Das. Patimungni yagulo logi logino Dharmanagar sakamnogo tubui phaikha bono nokni borokrok. Aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakamnogo. Phiyaba Agartala GB sakamnogo tubumani lamao thwikha Sonali Das. কারণটা কিছু বলতে পারতাম না। কালকে সকালে আমি বাড়ির থেকে বাইরে গেছি, ব্যবসাতে তাই সন্ধ্যাবেলা আমি গাড়ি চালাই, তো গাড়ি সেরার লোক করছি, বাড়ির থেকে ফোন করছে, এটাই ফোন করছি, সকাল তুই কই আছো, সকাল বাড়িতে আয়, তাই তো শরীরে আগুন উঠে গেছে। কে ফোন করছে আপনারে? আমার জেঠাই ফোন করছে। তো আইছি, আইয়া তো প্রথমে জলাবাসা হসপিটাল নিয়ে আইছি, জলাবাসা থেকে রেফার করতে ধর্মনগর, ধর্মনগর থেকে রেফার করতে এখানে, এখানে লই যাইতাম পারছি না, সেন্ট রেফার দেওয়ার পরে ওরা মানে জিবি আনার পথে মৃত্যু হয়েছে। হয়। তো আগুন দেওয়ার কারণটা কি? আপনার মানে মিসেসের আগুন দেওয়ার কারণটা কি? তা তো বুঝতে পারছি না। কত বছর আগে বিয়ে হয়েছিল? 1.5 বছর আগে। পরিবারের একটা অভিযোগ, কিছুদিন আগে নাকি একটা আপনার বাড়ির একটা মিটিং হয়েছে, মিটিংটা কিসের? মিটিংটা হয়েছে তাই ভাত খান না, ওটার লাগি তাই। শুধু ভাত না খাওয়ার কারণে মিটিং হয়েছে? হ্যাঁ। মোবাইল নিয়ে কোনো সমস্যা হয়েছে? মিটিং এর মধ্যে কি সিদ্ধান্ত হয়েছে? কোনো সিদ্ধান্ত না, তাই কইছে তাই ভাত খাইব। কে কে মানে মিটিং এ আসিল? তো পাড়া প্রতিবেশী একজন আছে। মেম্বার প্রধান আসিল কেউ? হ্যাঁ, মেম্বার আছে। মেম্বার আসিল। তো মিটিং এর মধ্যে অবশেষে কি সিদ্ধান্ত মানে তারা গ্রহণ করছে? তারা তো গ্রহণ করছে, তারা এদিকে এসে কিতা হয়েছে, তাই তোমার কিচ্ছু না। তারা এদিকে এসে তাই ভাত খায় না, এমনি বাড়ির যাইতো, সে গতকালকে তাই বাড়ির যাইতো আজকে। বাড়িতে মেয়ের বাবা তো নিতে আসলে, আপনারা তো দিছেন না, কি কারণে দিছেন? বৃহস্পতিবারে নিতে আসলে, তাই না কইছেন না, আজকে বৃহস্পতিবার, আজকে নিতাম না, আগামীকালকে নিবো আইয়া। ঘটনাটা আসলে তো প্রথমত আমি তো দেখছি না কি হয়েছে। হ্যাঁ, মেয়ে বিয়ে হয়েছে, অর্থাৎ মেয়ে তারা লাভ ম্যারেজ করছে। হ্যাঁ, মেয়ের বয়স আমার 14। কত বছর আগে মানে বিয়ে হয়েছিল? হ্যাঁ, 2006-এর কোনো একটা সময় জন্ম, তারিখটা ঠিক মনে নেই, আমার কাছে। এ গায়ে আগুনটা দেওয়ার কারণ কি? তারপরে আমিও জানি যে কম বয়সে মেয়েরা বিয়ে হয় না। এই কারণে আরও আসতো, তারা বাবা কইছে যে আপনার মেয়ে আমার মেয়ের মতো বাচ্চা। তাই করে নিয়েছে। গেছে ভালো চলছে, অসুবিধা হয়েছে না। কিছুদিন পর থেকে আমরা দেখছি মেয়েটা মানসিকভাবে ভেঙে পড়ছে। কি ব্যাপার কিতা, এর মধ্যে কয়েকদিন বাড়িতেও আইছি। মাসে মাসে একবার দুবার আইছি, দেখছি। গত বৃহস্পতিবার আমি পানিসাগর হাসপাতালে আমার ছেলে নিয়ে অ্যাডমিট হয়েছি, হাসপাতালে অ্যাডমিট হয়েছি। তখন হয়তো 9:30, 9টা এরকম টাইম। আমার মেয়ে জামাই ভাই বোনের দিকে বাচ্চা গেছে। আমি গেছি। গিয়া দেখছি মানসিকভাবে খুব দুর্বল। ভাত খাইতেছে না, ঠিক আছে। হ্যাঁ, জিজ্ঞাসা, "বাবা, কিতা হয়েছে? কোনো অসুবিধা?" কইছে, "অসুবিধা যা বাড়ির মানুষে জানে, আমার উপর ঠিক আছে।" এবং বাড়ির মানুষে কি জানে আমি কইছি না। বাইরে কইছি, বিয়াই, আমি রেডি করি। বিয়াই কইছে, হ্যাঁ, এটা অসুবিধা কইছে, আমি বাড়ি যেতাম যে। হ্যাঁ, বিয়াই কইছে, এখন তাই প্রেগনেন্সি আছে, 5 মাস হয়ে গেছে এখন। আমি ওই জায়গায় ভুলটা করছি, যদি ওই দিন নিয়ে আইতাম, পরে বিয়াই তান ডিউটি করবেন, অফিসে চলে গেছে গিয়ে। আমি কেন ওখানে বসলাম? হ্যাঁ, পরে একটা সময় নিয়ে আইতাম, ওইভাবে একটা আলোচনা আমরা করছি। বিয়াই নষ্ট হয়েছে। মূলত তখন বৃহস্পতিবার আমরা একটা নিয়ম আছে, বৃহস্পতিবার পাবো না। আমি আমার মেয়েরে কইয়াছি, "বাবা, তুমি থাকো, আমি থাকবো, তুমি কিছু করো না। তুমি ভাত খাও, তুমি থাকো, তুমি কিছু করো না।" কিন্তু রাত্রিবেলা পরবর্তী সময় শুনছি আমি আমার বিয়াইকে দিয়েছি, কালকে সকালে আমি সন্ধ্যার সময় বিয়াই অফিস থেকে এলে বিয়াইয়ের লগে সঙ্গে কথা বলবো। আর কালকে সকালে আমি এটা নিজেদের মানুষের উপর খুব জোর করে গেছি। Phiyaba tamoni bagwi bono bichar khlaikha kamini lukurok. Abono twi kebo mungsa sanani nailiya tabuk nokni borokrok. Patimungno twi kwmangmao tongo tabuk thwinai Sonali Dasni buma bupha tei amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo Rajakhor Agulini Dosrot Bhavan o salsani bagwi khlaijakha Youth IPFT ni Annual Conference. Conference pandao khajakha Youth IPFT ni kwtal Central Committee. Manjakha IPFT ni Supremo Montri NC Debbarma, IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, haste tangphang MLA Prashanto Debbarma, MLA Sindhu Charan Jamatia tei Youth IPFT ni GS Shukla Charan Nuatia. Chasalo Rajakhor Agulini Dosrot Bhavan o salsani bagwi khlaijakha Youth IPFT ni Annual Conference. Chati kwthar mwswngwi conference pandano chengsawi rikha IPFT ni Supremo Montri NC Debbarma tei IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang. Conference pandao swkangni Central Committee no swbaiwi kwtal khe khajakha Youth IPFT ni kwtal Central Committee. Conference pandao montri khoroknwino karwibo manjakha IPFT ni haste tangphang MLA Prashanto Debbarma, MLA Sindhu Charan Jamatia, Vice President Krishna Kanto Jamatia, IPFT ni haste adong Bidhan Debbarma tei Youth IPFT GS Shukla Charan Nuatia akosong. Khatong khajani bisingtwi khlaiwi chwng IPFT ni bedek, Sikla Youth IPFT bodol, chini Central Committee ni Annual Conference ni program abo tabuk choliwi tongo. Belai khe chwng hambai ma rwo hasteni joto lukurokno. Youth IPFT achaimani 16 tarik February 2011 o. Je Youth IPFT no songsai kwlangnai founder rokno tinini chini annual conference ni bisingtwi khlaiwi borokno belai kheno salute ma rio tei muitu ma khlaio. Borokni samung tangmani bokso, borokni je twidulmani boksono chwngno yaphari kwlangmani simi chwng tini swk porjonto prai 11 bosor chwng omo hai khlaiwi IPFT no chubanani bagwi, IPFT ni bisingtwiwi ADC amchaino kwtal haste Tipraland snamnani a slogan no twiwi chwng Sikla Bodol Youth IPFT rok 11 bosor chwng songram khlaikha. Bono rwgwino tini haino hai chini kaisa 3 bosor ontor ontor chini Rajya Sonmilon wngo. Phiya o bosoro hwnkha hwnkhe chwng thangnaio chini COVID-19 ni karonwi chwng State Annual Conference khlailai malailiya. Othocho chini time pai no tongkha. Tini hai jorao chwng jora kaham mankha. Chini Central Committee ni joto Minister, MLAs, tei BAC Chairman, tei Central Committee ni joto leaders, tei Youth IPFT Central Executive Committee ni maximum chini leader rokni presence no, tei all division chini Youth IPFT tongnai rok, jara tabukbo IPFT ni wngwi Tipraland ni andolono ba Tipraland ni imangno tini tabuk se porjonto hamjagwi tongnairok borok sokpai paikha tini hall bisingo belai kheno khatung khajani bising twi khlaino. Tini omono koboknani muchungo, jara tini oro sokpaiya rok borok bo kha khlaio, borokni kunu karone borok bo sokpai liya na. Tei tinini pandano chwng kaham kheno chwng success khlai mano hinwi uansogo. Tei bwskango je tinini committee ni tini annual conference ni bising twiwi je committee daityo yapharjaknai rok borok bo bwskango o songothono tei o issue no twiwi chini naharmungno twiwi borok bo bwskango teibo samung kwrak khe tangwi thangwi manano, obono ang poito khlaio. Party IPFT ni শাখা সংগঠন Sikla Bodol totha Youth IPFT ni tini salsani one day state conference. O state conference ni mul uddesho lokho bostu wngkha je party IPFT ni sohojogi hisabe sikla rok, Youth IPFT rok je dirgho 2009 ni simi party IPFT ni logi logi jebabe hard work khai phaimani, Tripura land ni bagwi borokni je porishrom khlaiwi sara Tripura rajyo konai konai atta district ni protekti jagao thangwi je Tripura land ni prochar khlai tongmani, aboni logi logi tabuk tini 2022 June mas ni 11 tarigo omo haino je Youth IPFT ni je raida tongmani hai khlaiwi ek bosor por por tini bo teisa kwtal khlaiwi borokni salsani state conference, o state conference ni bisingtwi kwtal committee gothon khlaijaknai ebong kwtal committee bo abo emon babe khlaijaknai je party ni bagwi sacrifice khlai mano ebong long time activity Tripura land no naharwi yakwi no samung khlai lainai. Aboni bagwi tini kwtal khlaiwi committee gothon khlainai ebong obono sanani muchungo je Youth IPFT ni bisingtwi teisa party IPFT no bwskango teibo songothono mojbut khlai tubnani abono tinini pandani naharmung ebong conference ni naharmung ebong kisu songkhok election ni gana bo hoito yang ayang wngwi mano, BJP IPFT phai mano, IPFT Trinamool thang mano, Trinamool Congress thang mano, omo hai kisa wngwi tongo, abo sikar khainani kok kwrwi. Hwnkhe at the meantime o jorao chini party IPFT lai thangnai 12 tarik ni hoite kwtal khlai tei waisa upgrade wngwi twrwk twrwk kisa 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 phano upgrade wngwi bwskango kai phaio. Apni song nichoi sai mankha hoito IPFT duita wng thangkha, omo wng thangkha hinwi, kintu IPFT onek swkangni simino 2009 ni simino je stand o tong tongo je ADC area no, Sixth Schedule area no invest khlai je statehood san tongmani abo tabukbo sanwi no tongo ebong omo hai khe no Youth IPFT ni bisingtwi chwng tini kwtal committee khawi yaphawi agami 23 August Tipraland state, Tipraland demand hood day chwng 23 August New Delhi ni Jantar Mantar o khlainani hinwi party IPFT ni torof theke siddhanto naharjak tei chwngno purno somorthon janogwi joutho babe no Youth IPFT, IPFT, IWFT, ATISA, Phankrak Bodol, IMW, omo hai khlai akoi chwng taklai tei kisa Tripura ni itihas o ekta kwtal history gothon khlainani nai tongo. Chwng New Delhi o thangwi akoi je 1984 o je 49 Amendment Act khlai India government chwngno Tripura, Tiprasa Area Autonomous District Council je 7132.56 borgo kilometer je Tiprasarokni hapung hatai, Tiprasarokni kami, Tiprasarokni nodi nalano twi je Tripura Tiprasa Area Autonomous District Council khlaimani, o council area no invest khlai yakoino chwng kwtal haste taklai je 23 August o chini ADC area no statehood ma rwnai hinwi chwng teisa palainani thangwi tongo New Delhi o, hwnkhe abono tinini mul uddesho. Hambai. Youth IPFT ni kwtal Central Committee o Bikash Debbarma no chongjakha President, abo hai kheno khorokdok no chongjakha Vice President, Manya Singh Jamatia no chongjakha General Secretary, bebagwi 63 adongrokno twiwi khajakha Youth IPFT ni kwtal Central Committee. Rajakhor Agulini simi Krishanuni kokthum Chini Khorang. Patal Kanya Jamatia no Mandai amchaio phainai hinwi khwnawi chasalo haino hai laharo ongkhorlaikha TWF, YTF tei Tipra Mothani adongrok. Mandai amchaini lahar kitingwi khadumani rally khlaimani logi logi Mandai harungo khlaijakha kaisa hati kuthum panda. Manjakha Tipra Mothani haste adong Jomo Debbarma, District President Tony Debbarma, YTF ni District President Surajit Debbarma tei Mandai Block ni TWF President Amrita Debbarma. Takarjola, Twidu, Jompuijola tei Simna amchaini yagulo paithago Mandai amchaio thangwi sogwikha Patal Kanya Jomatiano sejawi khadumani tungphlamungni nokbar kutung. Patal Kanya Jomatiano Mandai amchaio phainai hinwi khwnawi chasalo haino hai laharo ongkhorlaikha TWF, YTF tei Tipra Mothani adongrok. Keboni yago bodolni bana kwrwi phano a salni khadumani pandano twidulkha TWF, YTF tei Tipra Mothani adongrok. Patal Kanya go back hinwi slogan rwlaimani logi logi Mandai amchaini lahar kitingwi khwlaijakha khadumani rally. Patimungno twiwi TWF Mandai Block Committee ni President Amrita Debbarma sakha. Hambai media rokno, tini o chwng omo hai khe rally khlaima mani, chwng o rally khaimani uddesho wngkha omono chini o jaga o Patal Kanya no phaina hinwi khwnao. Chwng bono o jaga tisokya, tamni bagwi hinkhe bo NFC mungwi chini borok rokno kwbangma no thokogwi chawi kwbangma rang twlangkha. Aboni bagwi chwng bono chajakya, oro chwng joto phainai bwrwi rokno jotono chwng bono chajakya. Aboni bagwi chwng tini oro himbotok himlaikha. Chwng next time rogo bono chwng obo haikhe habriglak, tai tini bo chwng bono habriglak. Mandai amchaini lahar kitingwi khadumani rally khwlaimani logi logi Mandai harungo khwlaijakha kaisa hati kuthum panda. Manjakha Tipra Mothani haste adong Jomu Debbarma, District President Tony Debbarma, YTF ni District President Surojit Debbarma tei Mandai Block ni TWF President Amrita Debbarma. Hambai chini oro phaijak joto media partners no. Tini chwng oro kaisa bishal kaisa rally mana khlaikha. O rally ni uddesho wngkha khe chwng tabuk nugwi tongo BJP ni wngwi khoroksa kwnwi chini bosongni takhuk tei bukhuk song pote pot jagao thangwi chini Tiprasa rokno ore pore khainani bagwi borokni je chatwi je muchungtwi hai waisa hai ko waisa hai hinwi camping khainani bagwi je borok chaitokmani chini borokno je bwrwi bwsarokno latha charge khlaimani police ni bisingtwi amorokno ninda khaiwi chwng amorok ekbar contact khlai chwng tini o rally ma khlaikha. O rally o tini phai manjak phaikha chini Mandai ni senior leader chini Sir Jomu, phai manjak phaikha chini oro district ni, block ni president, TWF ni president je oro Majlispur ni, Mandai ni tei bothor bo jaga ni phai sok phaijak, joto sok phaijak, joto no chwng lamsogo. Tai chwngno logi rinai o amchaini joto takhuk tei bukhuk chwngno chwng paiphlai hambai ma rwo. Kainwi kainwi ain wngmaya. It has to be one dichotomy. Je Bharatni ain tongmani, chwng tini kok sangkai norok tini onek chini siklarokno khna khna lai thangnai salnwini salo je North East Live hinwi chini bugra tongo, chini Tripurani super tongo, super Meher Kumar Jamatia tongo, NC tongo, BJP ni tongo, Doctor Dilip Das. O jagao chwng thangwi chwng tamo saiman je dal bo haino o pokoni kwbangma jat kwbang rok chini borokno borok divide and rule khai, chini borokno je chwng borokni tomsa khaima hai khe borok khainani chesta khai tongo. Chwng tini omono whatsoever, whether it is PK Jamatia, whether it is CK Jamatia, whether it is Mister Debbarma, we should be united. Chini demand no, chwng tini je saimano je paradigm of the Government of India, je chwng ma jagao whatsoever, chwng tini oro sao Greater Tipraland, amo twi mwnwi, what is the map of the Greater Tipraland? Ari, nwng tini chini hao kwbangma subsequent government rok borok tini lavishly chwngno rule khai thangkha. Lavishly mane nwngwi chawi mwnwi tini chini borokno borok chini Tipra hano borok chwngno netani workshop swnamkha. Raja bai twi duli phaijak chini ei ha, ei Tripura rajyo. Tini chwng omo hai ektal sason nukha. Tini chini rajani borom kwrwi kha. Rajano chwng tini borom rwna rwngliya. Rajano chwng tini je khuk phaimani chwng sawi tonglai phaikha. Takhuk tei bukhuk chwng chwng uansukna nango. Chwng tini nwng khoroksa Tripura rajyoni borok wngwi, nwng tini bo hao tongwi, nwng tini nini porichoi rwi man, nwng tini Debbarma, Jamatia, Koloi, Tripuri hwnwi chwng tini bo hao tongwi chwng porichoi rwi tongman. abono chwng tini sak sak uansuknani dorkar tongo takhuk tei bukhuk song. Phiya chwng tini ei buini tokla kosom, tokma kosomni chukini bai chwng tini sakni buphano bupha hwnwi chwng rwngliya. Sakni bumano buma hwnwi chwng rwngliya. Tini chwng khwnao, chini chwng Bharatborsho chini tabuk government rule khai tongnai, chini BJP sorkarno chwng khub sonman rwo, khub respect khaio. Phiya ba chwng tini boni chwng banirok nugo chwng, boni uansukmarok swngo, beti padhao beti bachao rok hwnwi. Phiya chwng tini bwrwirokno sonman rwmarok chwng tini nukjakliya. Phiyaba koktwma tongmani hai khe Patal Kanya Jamatia sokpailiyani bagwi paithago khadumani rosawi naharkha bwrwi mothani adongjwk song. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo Rajakhor Agulini Bitarbon tei Mulapara amchaio nogo nogo thangwi chongbarini pirmung khlaikha 6 Agartala achukthaini BJP bodolni batainai Doctor Ashok Singha. Pirmungni jorao bini logio tongkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Sushanta Chaudhary. Phil chongbarini paithakni pirmungo bwskango ri kutuk khawi habo ongkhorjak BJP bodolni ojamarok. Chasalo haino hai bodolni adongrokno twi Rajakhor Agulini Bitarbon tei Mulapara amchaio chongbarini pirmungo nogo nogo thangkha 6 Agartala achukthaini BJP bodolni batainai Doctor Ashok Singha. Pirmungni jorao bini logio tongkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Sushanta Chaudhary. Nogo nogo thangwi chongbarini pirmungo lukurokni kaham phirokmung manwi tongo hinwi sakha 6 Agartala achukthaini BJP bodolni batainai Doctor Ashok Singha tei montri Sushanta Chaudhary. সবকা বিশ্বাস এবং সবকা প্রয়াস, এই যে মন্ত্র মোদিজি ভারতবর্ষে প্রদান করেছেন জনগণের উন্নয়নে, আপনারা দেখতে পাচ্ছেন ভারতবর্ষের অন্যান্য রাজ্যে এই মন্ত্রে মুগ্ধ হয়ে সারা দেশে মানুষ মোদিজিকে সমর্থন করছে, বিজেপিকে ক্ষমতায় সেখানে প্রতিষ্ঠিত করছে। আমাদের এই রাজ্যে উপনির্বাচন চারখানা আসনে, আমরা 6 আগরতলা বিধানসভা নির্বাচন ক্ষেত্রে আছি, মোল্লাপাড়া এলাকায়। ডক্টর অশোক সিনহা, যিনি আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রার্থী, এবং পদ্মফুল চিহ্নে ভোট প্রদানের জন্য আমরা জনগণের কাছে আহ্বান জানাচ্ছি। তো এই এলাকাটা দীর্ঘদিন ধরে অনুন্নত এলাকা। এখানে আগে বিধায়ক ছিলেন, কিন্তু এখানে আসার পর বা বিগত দিনেও যে সভা আমরা করেছি, আমরা দেখতে পাচ্ছি, শুনতে পাচ্ছি যে তারা বলছে যে উন্নয়ন হয়নি, কমিউনিস্ট শাসনেও হয়নি। তো স্বাভাবিকভাবেই উন্নয়ন একটা বিশাল একটা লক্ষ্য আমাদের, এবং যা সাড়া আমরা পরিলক্ষিত করতে পারছি, আমাদের মনে দীর্ঘ সেখানে বিশ্বাস রয়েছে যে এই 6 আগরতলা রেকর্ড মার্জিনে আমাদের প্রার্থী ডক্টর অশোক সিনহা জয়ী হবেন এবং চারখানা আসনে এই যে উপনির্বাচন হচ্ছে, 8 বড়দোয়ালি, 6 আগরতলা, সুরমা এবং যুবরাজনগর, এই চারখানা আসনে আমরা বিপুল ভোটে ব্যবধানে জয়ী হব। এটাকে অনেকে সেমিফাইনাল বলছে, সেমিফাইনালে আমরা জয়ী হব এবং ফাইনাল আগামী 23-এ আমরা আবার ত্রিপুরা রাজ্যে দ্বিতীয়বারের জন্য বিজেপির সরকার গঠিত করব। তো আপনাদের মাধ্যমে আমরা সবাইকে আহ্বান জানাতে চাইছি, যারা আজকে কংগ্রেস, কালকে তৃণমূল, পরশুদিন বিজেপি, তাদের কোনো স্থায়িত্ব নেই, তাদের কোনো অস্তিত্ব নেই এবং রাজনীতিগতভাবে তাদের উদ্দেশ্য রাজ্যের উন্নয়ন নয়, জনগণের উন্নয়ন নয়, নিজের উন্নয়ন। তো স্বাভাবিকভাবেই ওই সমস্ত এলাকায় বা ওই সমস্ত প্রার্থীদের ভোট দিয়ে যেন নিজের ভোটকে নষ্ট না করেন, গণতন্ত্রের পক্ষে থেকে, সরকারের পক্ষে থেকে, উন্নয়নের পক্ষে থেকে, রাজ্যের ধারাবাহিকতাকে বজায় রাখার জন্য উন্নয়নের ক্ষেত্রে ভারতীয় জনতা পার্টির বিকল্প নেই। সারা ভারতবর্ষের মানুষ সেটা প্রমাণিত করেছে। উত্তরাখণ্ড, উত্তরপ্রদেশ, গোয়া, মণিপুর, ওই এলাকার মানুষ প্রমাণিত করেছে। আগামী দিনে গুজরাটের মানুষ প্রমাণ করবে। আমরা চাইছি আপনারাও আমাদের সঙ্গে থেকে সেখানে আমরা জয়ী করুন আমাদের প্রার্থীদেরকে। এই আজকে আমরা যে সাড়া পাচ্ছি, তাতে আমরা আত্মবিশ্বাস আরও বৃদ্ধি পেয়েছে এবং আগামী 23 তারিখ সকাল সকাল ভোটদান কেন্দ্রে ভোট দেওয়ার জন্য আমরা আহ্বান জানাচ্ছি উৎসবের মেজাজে। এবং গণতন্ত্রের জয় হবে, বিজেপির জয় হবে, ডক্টর অশোক সিনহার জয় হবে এই বিধানসভা কেন্দ্রে এবং বাকি তিনখানা আসনে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রার্থীদের জয় জয়কার। BJP no kebo romwi narwk manya, kwplai wngnani bagwi kha bwtharjak hinwi bo koktwma thumnairokno phirokmung rwkha 6 Agartala achukthaini BJP bodolni batainai Doctor Ashok Singha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini kobra koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo Modo Goniamara Garo Bazar ST Marak School ni khoroksa teacher ni Pulsar bike khogwi twlangmani lamao Golaghati ni Birchandra Parani lukurokni yago manjakha khoroktham sikok. Jaikhe swprakmani yagulo paithago Takarjala police rokni yago yapharwi rikha borokni amchaini lukurok. Patimung chasal phungo Takarjala thanani Birchandra amchaio. Poriya hinwi buma bai kisa hinjakmani yagulo bithi chawi thwikha BCCC ni umorni khoroksa sikili, mung Dipika Debnath. Thwinai sikili Modhuri school o rwngremchio poriwi tongmani koktwma, patimung Bishalgarh bwkhasteni Madhupur amchaio. Bichar khlaijakmani damchinwini yagulo saichung saichungno bwsago kerosene lukhlaiwi hor phwnangwi thwikha talthamni pregnant khoroksa hamjwk, mung Sonali Das. Phiyaba tamni bagwi bono bichar khlaikha kamini lukurok. Abono twi kebo mungsa sanani nailiya tabuk nokni borokrok. Patimung Panisagar thanani Jolebasa amchaio. Chasalo Rajakhor Agulini Dosrot Bhabono salsani bagwi khlaijakha Youth IPFT ni Annual Conference. Conference pandao khajakha Youth IPFT ni kwtal Central Committee. Manjakha IPFT ni Supremo Montri NC Debbarma, IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, haste tangphang MLA Prashanto Debbarma, MLA Sindhu Charan Jamatia tei Youth IPFT ni GS Shukla Charan Noatia. Patal Kanya Jamatia no Mandai amchaio phainai hinwi khwnawi chasalo haino hai laharo ongkhorlaikha TWF, YTF tei Tripura Mothani adongrok. Mandai amchaini lahar kitingwi khadumani rally khlaimani logi logi Mandai harungo khlaijakha kaisa hati kuthum panda. Manjakha Tripura Mothani haste adong Jomo Debbarma, District President Tony Debbarma, YTF ni District President Surajit Debbarma tei Mandai Block ni TWF President Amrita Debbarma. Chasalo Rajakhor Agulini Bitarbon tei Mulapara amchaio nogo nogo thangwi chongbarini pirmung khlaikha 6 Agartala achukthaini BJP bodolni batainai Doctor Ashok Singha. Pirmungni jorao bini logio tongkha hasteni kokthum tei hukumu bedekni montri Sushanta Chowdhury. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasal horo Udaipurni Puna Bazar amchaio mankha khoroksa borokni mang kwthwi, bini mung Liton Nath. Tongthai Udaipurni Rajarbag amchaio lai thangnai talnwi romwi bikha birmani yagulo Puna Bazarni buini phalnok beserogo thumani koktwma. Koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha Radha Kishorpur thanani police. Lai thangnai talnwi romwi nogo thangya Udaipur Rajarbag amchaini Liton Nath mungwi khoroksa borok. Yang uyang bikha birwino chawi tongo o borok. Horo khe Puna Bazarni buini phalnok beserogo thumani koktwma Liton Nath mungwi o borok. Phiyaba phasalo hati kholopjakni bagwi kebo phailiya hatio baniya khlainairok. Aboni yagulo phasal horo bahai mwna manwi naituklaimani yagulo nugwi mankha Puna Bazarni kaisa phalnok bwskango kwlaijak khoroksa borokni mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha Radha Kishorpur thanani police. Paithago police sokphaimani yagulo siniwi mankha bono amchaini lukurok. Koktwma mankheno patimung thaio phaiwi sokphaikha bini nokni borokrok. Liton নাথ তো, মানে কবে থেকে বাড়িতে আসছিল না? 2 মাস। 2 মাস বাড়িতে আসছিল না। তো এখন যে এখানে মানে মৃত অবস্থায় বা পচা গলা অবস্থায় তোমরা কিভাবে জানছো? আমরা জানছি, আমরা আরেকজন কইছে, আমার লগে বন্ধু কইছে। বাড়ি কোনখানে? বাড়ি রাজারবাগ। রাজারবাগ। কি করতো তোমার বাবা? হ্যাঁ? কি করতো? বাবু কিছু করতো না। অসুস্থ আছিল নাকি? তো এখন কি পুলিশ আইছে ঘটনাস্থলে? Phiyaba bahai khe eba tamni bagwi thwinani nangkha o borok, abono twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Udaipurni simi Rajibni kokthum Chini Khorang. Chasalo Jagannath Barini Tripura Student Health Home nogo khlaijakha Movement for Kokborokni kaisa seminar panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha TTAADC ni chairman Mwchang Jagadish Debbarma tei lukuham samung khlainai Narendra Debbarma. Manjakha MFK ni achukphang Ruhi Debbarma, TTAADC ni deputy CEM Animesh Debbarma tei MFK ni vice president Romesh Debbarma. Lai thangnai 2004 bisini simi Kokborokno twiwi choba khlaiwi phaimani Movement for Kokborok mungwi kaisa motha. Abono twiwino 2004 bisini simi khlaitai khlaimung o kokbothomano twiwi chasalo Jagannath Barini Tripura Student Health Home nogo khlaijakha Movement for Kokborokni kaisa seminar panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha TTAADC ni chairman Mwchang Jagadish Debbarma tei lukuham samung khlainai Narendra Debbarma. Manjakha MFK ni achukphang Ruhi Debbarma, TTAADC ni deputy CEM Animesh Debbarma, MFK ni vice president Romesh Debbarma tei mothani tangphang Binoy Debbarma. Nokha no tam khlaikha, chini Radha Kishore Manikpur ni mangthong, o jaga achugwi rikha. Khub kom borok saimano. Chini MFK ni borok su saimanya. Abo ang bahai khe kwpal kotor sai nugwi mani khe mokol bai thang nugwi Maharaja Bir Bikram Manikya ni twiwi documentary film khainani bagwi KRI ni hoite ang mankha kaisa samung. Hwnkhe shooting khainani thangba achuksa murti nugo ang kheno naiya agina Khudiram Singh nangnai. Asra tola rogo achugwi nang lela bo kok rok saui tongkha. Last day se naiba o bumung swijak nugo Maharaja Radha Kishore Manikya hwnwi. Abo bwswk kai tongthoka adino. Kaham khe photo rok buya khe naima phaikha. Next meeting o khe chini MFK ni meeting o ma saka, wngkha bwle khe joto nai borok ma rwjakha. Hai wngkha bo ang mokol bai thangwi phaikhe hwnwi photo ma chalai. Wanma bisingtwi khlai aborok twrwk twrwk samung wngwi thangkha. Hakhe tebo wngkha, tebo kotor kuk. Hasteo juda juda regional political party khailaiwi jar jani jani da bukung sorsa laiwi ani sai ang, ani sai tei kotor sabo tong, ani sai sinai sabo tong, hwnwi khaichilai kha bwlang tongkha. A kwcharo 2013 jotono pholak mai thangkha. Khoroksa Sosro Vijay Rangkhol, INPT ni MP tongkha, MLA tongmani, bo sudui fail wng thangkha. Kebo kwrwi kha Bidhan Sabha kok sanani. Boronso bo tongphuru, Bir Bikram Agartala Airport ni bumungno swlainani bagwi aro Bidhan Sabha o proposal tisanai sabo a jorani bortoman Mukhyamantri Manik Sarkar. Abono support khaikha sabo a jorani birodhi dolni neta Congress ni Sudip Rai Barman. Yes, Sudip, sorry. Bose propose khaio. Hwnkhe no Chief Minister abono support khlaikha. Hwnkhe 59 jon aro wng thangkha pokhe. Ekmatro INPT ni MLA Bijoy Kumar Rangkhol simi bachai protest khaikha, ang maya bo bosu. Tangwi hwnmale bosi. bini background bo sai khna. Aswk bai se bosoi busu kwchak khe kwchai thangkha. Aphuru je kwchai thangmani taklai se saimano se sogwi manlaio. Chwng aro thanglai sinai, chwng aro de thanglai sinai. Mo thansani himtani kintu morok kebeng munnai. Ang naio MFK o, MFK ni je executive committee at any cost, oro chini o noita je surname tongmani, proitek hodani khoroksa, khoroksa, khoroksa khe executive committee o masa ma job nai je. Prothom. Ditiyo nombor wngnai halam rok bisingo jara halam sinai 90% halam borok Kokborok sao. Ebong borok khe gorbo khai se sao. Chwng ta meeting rok khaina thango Jamtung rok. Borok khe gorbo khai se sao. Are daoni ne chwng ba 90% halam ba chwng ba Kokborok sa bwlwi. Chwng joto buji. Chwngno halam ye chwngno Tipra hwnkha ba tamo tamo tong. Borok se ulta demand khai. Khe chwng Kokborok speaking rok borokno thumna le dure tha. Chwng se kok pherjak pherjak lai tongkha tamo. Chala de bwrwi. Ni se swngnai tong hai. Chala bai chwla le tam pherlai kha bai. Ebong Tripura sini rok bisingo bo ang sao, nai tongno bad rwkhai kwbangma Tripura ni, Tripura sinai rokno KW, RWI kwrwi sanai tongo. Nai tong rok bisas babe o chwlano chala hinwi. So, more research required. Omorokno chwng teibo close-o ma tubnai. Tini tangwi chini kok pherwi tongo, a kokno kok nang ma sapi. Karon wansarok, Sylheti rok jokhon chwng nukle assembly rogo, Jyotirmoy Nath songrok jokhon, bo to Sylheti. Nogo sawi phe, "Machos ni reba?" Abo sana, "Apuni koi thakba?" Se mane, "Apni kothai thakben ya? Apuni koi thakba?" Hai khe sai tongo. Je assembly phainai bo kenu bai aphuru khe swpraknai, "মাননীয় অধ্যক্ষ মহোদয়, আপনার অনুমতি নিয়ে আমি কথা বলছি।" Are, nogo khai machos ni re ba oro phaikhe pura kenu swprak tongo. Kam khe man. Karon Bangla no borok boi swnamwi standard khlaiwi 1, 2, 3 pori master degree, PhD khaikha. Chini bo Kokborok jokhon chwng boyo poriwi swrwngwi swi jokhon swrwngnai, Reang rok nogo thangkhai sanai, "Aini wngkha," wa, aphuru "Aini wngkha" no hwnnai. Ar jokhon jonosomokhe boktwita rwna phuru khe Kokborogo jodi chwng goselai khe, "Ani bwkha ani tangnai no khwnadi," aphuru. Abo swijak yani bagwi, swi poriyani bagwi, boi kwrwi poriyani bagwi, khwnalai samani bagwi chini kok pherlai kha. Onek borokni mo doubt tongmano, Debbarma rok kok nini boro miliba. Nini Kamalpurni, Kailashaharni, Chitto Songro jokhon ano phone khaikha, "Dada, nwng khuna phainai de?" Hinwi sao lai. Yang khe Chitto Debbarma hai se. Boro kami nini balik du. Tai kha hai se. Ar Kamalpuro to W ni kunu uchcharon se kwrwi hai se. Kuthang, kurui, joto U bai man se kam cholo hai. Debbarma lai. 26 songgothonni Tiprasani bagwi samung khai tongnai, oboni baire tei number bangmani nangya. Borokno chini mo Tripura hasteni Tiprasani bagwi borok chini kaisa parents body. Borok khaimani pore movement khlaite, khlaite, khlaite tini o jaga sokphaikha. Mokol mokol sana khlai ang repeat khailiya, movement for Kokborok. Kokborokni script no thik khaina bagwi simi no movement khailiya. Mo kok bo soito, ang jodi sakai kuno bul wngla. Tini Tripura hasteo 2021 ni je chwng tring khailaimani, 2004, 2005, 2006 o amtwi jak jomok kwrwi. Khali 2000, mo 2022 ni tring o bo amtwi no wngnai. Tini ADC prosason swkango bo haino, tabuk bo haino tring no chwng morjada rwui salsa official holiday declaration khlaikha. Abo record, itihas tongnai. Thik todrup, thik todrup tabuk chini mo tring no twi state government bo uansugwi ma tongo. Oboni bisingo je asol bwchwlwi kainai, soi bwchwlwi kainai, ang le bektigoto bai ma sao, obo bwchwlwi kainairok, o bwchwlwi wngkha Movement for Kokborok ni bisingtwi phaimani. Abono chwng oswikar khaina kwrwi. Abo hai seminar pandani bisingtwi Movement for Kokborok Motha bwskangni salo tei khatungwi samung khlaiwi manai hinwi khatungmani kok saka pandao manjaknai ojamarok. Abo hai kheno thinangni chwrairokno dophani abo hai samung kahamno yak rwui manai hinwi khakao hasteni sinai nuknai lukurok. Koinai je lamsogwi kok narwknani. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi chayaui nai tongdi chini khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা।